manuk. Saya mau mengurut burung bulbul. Mengurut apa? Mengurut memancing. Memikat perhatian guys. Posisi di Ngambak Rejo. Banyak burung-burung. Ada burung 3 di sini. Sarang semua. Di situ. Ini aku entuk isakan tuku rokok malah. Daripada nang omah turu. Ya matane asik tembem ya, ngono kan turu. Takon panen jagung ya kuwi ana. Panen jagung. Panen lombok ya ana kae nang kono. Kayak aman. Kayak kan anu sang Cina. Negeri tirai bambu. Ngono tak perlu iki. Kene iki dhisik kapuran tenan ya. Jenenge raklet ya? Jenenge raklet ya? Itu siapa? Raklet. Oh, bancar ke sini ya. Oh, manuk kan cak mesti ya. Ora ga, ini mikir. Jabang mah. Ini murah ini kira-kira. Iki manuk piro iki? 1 2 3. Pinu ada bentek kayak. Kakek gugur kita. Kemana apa kayak? Dilang ya? Itu loh. Ayo toh, kakak. Wih, gak cedek kata weh. Kau yoro. Ih, yang nangke no. Mapur. Adiknya sama orang jam di kurungan tahu. Bukan. Oh, tapi modelnya tahu. Kalau Sekali masuk, apa? Wah, yang interest. Jangan lupa subscribe channel Cakim TV. Jangan lupa, oke? Like dan komennya. Dan juga share. Terima kasih.